boten. Saya terus Bali saya. Udah pulang sebulan. Nanti bulan Juli pulang. Bali lagi. Kayaknya buka. Pun. Nah, ini lewat mriko. Ini lantaran Nggih. Loro beneran bensin tuang loro ya. Oke. Pak Musinun. Kampungnya Bang Dino. Pak Gino kurang berapa bulan itu? 6 bulan ya. Kemarin Pak Tri. Pak Tri kok lambat ngopo tuh Pak? Nggak tahu saya salah nick apa kemarin tuh. Oh, antara wong telu kan paling bisa dari Pak Tri. Nah, Pak iya. Sabudin, Pak Ali, Pak Tri. Yang bisa dari Pak Tri. Pak Ali mencair. Pun, Pak Ali pun. pun suwe Pak Ali. Pak Ali nih anu. Iya. Pak Ali nganu, sopir. Masa wes, Pak? Pun. Bisa dari malah Pak Sabudin. Namanya Bagus sama. peninggalan loh. Ada kemudian kesukaan DHL. DHL orang tahun.
gendutnya tuh harus dikerok habis. Kayak di sini. Tanggal itu cuti seminggu terus di ACC malah alatnya teko terus Budi mau mundur sih orang-orang nyerap Oh. Padahal udah cuti. ini tanggal itu ini cuti tadi gue Ini seminggu mending pas lebaran ya. tapi nanya kan ini nganggur seminggu malah alatnya teko pasang jadi ya beneran lah kan brand